Awor pa nos ekonomia i pa e efektonan klimátiko tin risikonan den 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 ekonómiko básikamente ku ta di di medio te ku máksimo ku ta basta alarmante den mi konsepto pasobra ta masha poko ku ta low risk. I nos sa esaki pasobra nos konosé nos ekonomia, nos sa ku nos falta diversifikashon, nos sa ku ora ku bo tin hopi hende ta bin riba nos pais e ta kousa daño na bo kostanan, ta ta hasi daño na e rekursonan ku bo tin disponibel. Bo tin asina hopi mayoria di bo poblashon ta den e sektor aki trahando. Awor den den e programa di gobernashon di AVV Futuro tin poni ku lo bai traha riba aserkamentu na e hotelnan aki pa trata di prevení ku ta bai tin un ekspanshon di pa mas kamber di hotel. Awor lokual ku mi ta komprondé ta ku no tabata tin muchu oido positivo pa e idea aki. Awor mi lo ta urgi gobièrnu. Mirando tambe e resultado di e investigashon klimátiko aki, no solamente pa nos medio ambiente, pero tambe pa nos pueblo i tur ku mester gana su pan di tur dia, pa pa ta hopi mas fuerte ku e sektor i e developersnan ku ke bin ekspandé i no tin, den mi konsepto, no tin niun niun interes. ku no ta un benefisio finansiero pa nan por gana mas plaka riba nos pais kinanan, anto no ta wòri kiko ta sosodé ku nos klima, ku nos medio ambiente, ku e kantidat di vivienda disponibel pa nos hendenan, pasobra kada biaha bo bin ku mas kamber, nos tin ku buska mas hende pa bo sirbi e turistanan ku ta bai yena. Lokual ku nos ta bai wak aki poko tempu ta ku nos tin asina hopi kamber, anto no tin turista ku ke bin mas pasobra Aruba ta demasiado yen, no tin un beach ku nan por drumi riba dje trankil, no tin prijsnan ta bira mas karo, nan ta bin kumpra hopi mas di nos kasnan, E resultado ta bai ta asina malo pa nos ku mi ke urgi gobièrnu i mi ta bai keda pusha riba e punto aki pa no bin pa stòp mas di e ekspanshon di kambernan di hotèl. I si tin resistensia di e developersnan di hotèlnan aki, anto e ora mi lo urgi e ora pa bin ku medidanan fiskal stringente. hopi hopi fuerte ku ta bisa ku òf kompletamente un moratorium ku no ta bin mas, pero obviamente aktualmente gobièrnu ta mará na sierto pasobra ya kaba sierto vergunningnan a wòrdu duná, pero ora si nan bai ekspandé bo ta belas nan mas riba sierto konan, bo ta pone nan bo ta bisa nan tende nos no por mas akinan na Aruba, bo no por bin Anto forsa bo mes, anto Aruba ta bai haña e e nadeel di esaki, e desventahanan. Nos no por mas. I mi ta hopi den serio den esaki i mi lo bai keda pusha ku no ta bai tin mas ekspanshon di kambernan, no ta bai bin mas hotel ku ta bai wòrdu konstruí i si Nan ta insistí den esaki, ante ora nos tambe ta bai exigí tambe cu ta bai bin menos avion ta bai bin Aruba. Pasobra si a nan no por, si nan kier bai destruí nos pais kinanan, ante ora nos tampoco no ta bai haci facil pa nan por gana placa riba nos lomba.